Tahukah anda, penyelidikan baru dari Amerika Syarikat mencadangkan bahawa hampir semua orang akan mengalami gangguan psikologi pada suatu ketika dalam hidup mereka untuk kebanyakannya, namun ianya adalah bersifat sementara. Hai, hari ini saya dan rakan-rakan akan berkongsi tentang masalah kesihatan mental. Kami akan membincangkan faktor, kesan, mangsa dan juga cara mengatasi masalah kesihatan mental. Kesihatan mental menurut portal rasmi My Health Kementerian Kesihatan Malaysia tiada takrif tertentu yang boleh memberikan maksudnya, namun ianya boleh didefinisikan sebagai keadaan seseorang yang dalam sejahtera, menyedari kemampuan diri, mampu mengendalikan tekanan dengan baik, boleh bekerja dengan produktif dan mampu menyumbang kepada masyarakat. Di Malaysia sahaja, 55% pengidap penyakit mental merupakan wanita, manakala selebihnya iaitu 45% adalah lelaki. Penyakit mental juga tidak mengenal usia kerana pada tahun 2016, di Malaysia telah direkodkan satu kes cubaan membunuh diri oleh kanak-kanak berusia 10 tahun. Mangsa dipercayai berasakan dirinya disisihkan dan kurang kasih sayang oleh ibu dan bapanya. Berikut merupakan faktor-faktor masalah kesihatan mental. Apa aja sih faktor-faktor yang dapat mempengaruhi kesehatan mental kita? Yuk kita cari tahu. Pertama adalah faktor biologis. Jadi jika kesehatan otak kita baik, maka kesehatan mental kita juga akan mengikuti, karena kesehatan otak dapat mempengaruhi kesehatan mental kita. Oh iya, sistem endokrin dan juga genetik juga merupakan faktor yang dapat mempengaruhi kesehatan mental kita. Next, yang kedua adalah faktor psikologis. Jadi pengalaman-pengalaman yang terjadi di masa lalu itu dapat berdampak pada baik buruknya kesehatan mental kita, dan juga kebutuhan-kebutuhan yang lengkap dapat mempengaruhi mentalitas kita, seperti kebutuhan afeksi, kebutuhan pokok, kebutuhan pengetahuan, dan lain-lain. Dan yang terakhir adalah faktor lingkungan sosial. Lingkungan sosial yang sehat akan menciptakan kesehatan mental yang baik. Begitupun sebaliknya, jika kesehatan mental kita baik, maka hidup kita akan seimbang sehingga kita dapat mengelola emosi dan berinteraksi sosial dengan orang lain dengan baik dan maksimal. Kesihatan mental merupakan satu topik yang semakin mendapat tempat di kalangan masyarakat kita. Kesan daripada pengabaian kesihatan mental ini boleh menjadi parah sekiranya kita tidak melakukan sesuatu dengan segera. Menurut Cleveland Clinic, kurang penjagaan terhadap kesihatan mental mampu memberi kesan kepada kesihatan fizikal juga. Hal ini kerana ramai golongan muda sedar bahawa dengan mempunyai kesihatan mental yang baik, kita dapat melakukan pelbagai aktiviti-aktiviti dan dapat menjalani kehidupan kita secara normal hari demi hari. Tambahan pula, pelbagai implikasi-implikasi yang penting bakal berlaku sekiranya permasalahan kesihatan mental ini dipandang enteng oleh masyarakat. Bahkan terdapat beberapa faktor utama masalah kesihatan fizikal yang berpunca daripada masalah kesihatan mental seperti insomnia, sakit jantung dan juga lemah badan. Pertama, kurangnya penjagaan kesihatan mental mampu mengakibatkan berlakunya masalah seperti kemurungan dan juga tekanan jiwa. Seterusnya, permasalahan kesihatan mental ini juga boleh berlaku daripada keturunan seseorang itu juga. Jika terdapat ahli keluarga kita yang menghidapi masalah kesihatan mental, ahli keluarga yang lain pun berkemungkinan besar akan mengalami masalah yang sama juga. World Health Organization atau WHO telah mengatakan bahawa sebanyak 25% masalah tekanan jiwa meningkat sewaktu berlakunya pandemik COVID-19. Menurut Mayo Clinic, masalah kesihatan mental cenderung untuk berlaku dalam ahli keluarga yang mempunyai sejarah permasalahan kesihatan mental sebelum ini. Sejujurnya, bila kita membincang tentang kesihatan mental ini, lelaki, perempuan, kanak-kanak, dewasa, semua tidak boleh melarikan diri daripada genggaman kesihatan mental. Tapi sekarang, dah ramai orang lebih terbuka untuk membincangkan tentang kesihatan mental ini, especially
dewasa muda dan remaja berbanding dengan masyarakat sebelum ini, sebab mereka menganggap kesihatan mental ni sebagai tabu. Walaupun kesihatan mental ni boleh terjadi kepada sesiapa pun, ada beberapa golongan yang lebih berkemungkinan mempunyai masalah kesihatan mental ini. Pertama adalah pengguna bahan-bahan seperti alkohol dan dah terlibat dalam penggunaan tersebut dan tiba-tiba berhenti, mereka akan mengalami withdrawal symptoms. Contoh-contoh withdrawal symptoms adalah perubahan dalam selera makan, perubahan dalam mood mereka, anxiety pun boleh termasuk, dan banyak lagi lah. Yang kedua is orang kurang upaya. Oleh sebab mereka tidak dianggap sebagai normal seperti kita, ini memang tak mengejutkan lah. Mereka termasuk golongan yang senang terjejas oleh kesihatan mental ini. And finally, orang yang termasuk golongan LGBTQI+. Ini sebab orang golongan LGBTQI+, mereka merupakan salah satu golongan, bukan sahaja di Malaysia tapi di seluruh dunia juga, satu golongan minority. Oleh sebab mereka harus bersembunyi, itu menambahkan stres mereka untuk menyembunyikan diri dan menjadi efek kepada kesihatan mental mereka. Jadi gimana sih caranya kita bisa menjaga kesehatan mental kita? Ada beberapa cara yang dapat kita lakukan untuk menjaga kesehatan mental kita, mulai dari diri kita sendiri. Yang pertama adalah untuk speak up tentang perasaan kita kepada orang lain. Jika kita didengarkan orang lain, kita akan merasa terdukung dan kesehatan mental kita juga akan terjaga. Yang kedua adalah untuk menyibukkan dirimu dengan kegiatan fisik dan menjaga pola makan agar tubuhmu cukup nutrisi. Nah, kedua hal ini berhubungan dengan menjaga kesehatan fisik. Menjaga kesehatan fisik juga merupakan hal utama yang harus difokuskan saat kita ingin menjaga kesehatan mental kita. Dan selanjutnya adalah untuk mendekatkan diri kita ke kerabat atau keluarga terdekat. Nah, orang-orang ini bisa menjadi support system ketika kita merasa sedih atau down. Selanjutnya adalah untuk seek help atau cari bantuan. Jangan pernah malu untuk meminta bantuan kepada orang lain. Perasaan kesendirian atau merasa kita sendiri di dunia ini juga merupakan salah satu alasan kita kadang merasa cemas atau sedih yang nantinya akan menjadi gangguan mental. Jadi penting untuk kita, jika kita merasa sedih, untuk selalu cari bantuan kepada orang lain. Selanjutnya adalah untuk cukupkan istirahat. Jika kita merasa kewalahan dengan tantangan dunia, it's okay to step out, take a little break, because our work isn't going anywhere, and it's always important to put your health first. Selanjutnya adalah untuk do the things that you love. Lakukan hal-hal yang kamu sukai. Karena jika kita melakukan hal-hal yang kita sukai, kita akan merasa bahagia dan kesehatan mental kita juga terjaga. Selanjutnya adalah be proud of yourself. Jangan terlalu mengikuti ekspektasi dunia yang melampaui batasan kita, karena setiap orang memiliki keunikan dan kemampuannya masing-masing. Jika kamu merasa kamu sudah melakukan semua hal yang di atas dan masih merasa cemas atau sedih, lebih baik saya sarankan untuk cari bantuan dari pihak profesional. Terakhir, tolong ingat bahwa kamu ini tidak sendirian di dunia. Always remember that you are loved and that you are seen. Take care. Kesimpulannya, penyakit mental merupakan pembunuh senyap kerana ianya seperti duri dalam daging, jarum dalam jerami. Hanya yang sanggup mengambil tindakan mampu dirawat. Hal ini kerana kebanyakan pesakit mental tidak mahu dikasihankan oleh orang sekelilingnya. Gejala penyakit mental juga merupakan gejala biasa untuk tekanan dan burnout. Oleh itu, ramai menidakkan hal ini dan ada juga yang self-diagnose. Sekiranya anda merasakan gejala-gejala ini, segera dapatkan bantuan atau hubungi pakar untuk rawatan lanjut. Ingat, mengambil langkah pertama bukan perkara yang mudah. Namun, langkah seterusnya akan menjadi lebih mudah dari yang sebelumnya. Itu sahaja dari kami dan semoga kita bertemu lagi. Terima kasih.